Olusasazo ngqo lwendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili ngokuhlwanje. Uqala nje into ebisemqoka ukuzawuqolisa ikhaya ngokuthe kwenzeka e-university. I-University Walter Sisulu eMpuma Koloni izibophelela ukuba iza kulithabathela kuyo lonke uxanduva lamalungiselelo omngcwabo womfundi odutyulwe wabulawa kuqhankqalazo uSisonke Mbolekwa. We've put in place technical roving vehicles. So these are people from our technical department that are going to be stationed throughout the routes that we are traveling. Abezithuthi zikawonke-wonke bathi njengokuba inguxakeke ezindleleni yile mpelaveki yePasika, indlela ezingekho mgangathweni zibeka ubomi emngciphekweni. Molweni makhaya nguvimba ngokuhlwanje. I-University Walter Sisulu eMpuma Koloni izibophelele ngelithi iza kulithabathela kuxanduva lamalungiselelo omngcwabo womfundi ongasekhoyo uSisonke Mbolekwa. Ibhunga lale university likhokelwe inqununu njengalwazi Rashela Sonca lityelele usapho lakwaMbolekwa kwilali Tshepisonke Matatiyela ukunika inkxaso nokuvakalisa uvelwano. USisonke Mbolekwa beminyaka engama-24 ubudala udutyulwe wasweleka ngelixa kuqhankqalazwa kwicampus yale university eMthatha kule veki ingqelephelele iyalandela. Amaqela ezopolitiko angekhoyo nakhoyo phakathi korhulumente obumbano kulindeleke ukuba adibane kule veki izayo ukuxoxa imiba enxulumene nokonyuswa kwerhafu oku njengoko lo myinge ka-0.5 yepesenti wokunyuka kwe-VAT kulindeleke ukuba iqale ngomhla wokuqala kuMeyi. Kwaye liyahamba nangona amaqela ohlukeneyo kwezopolitiko engaboni ngasonye kule nyewe kwezi veki zimbini zidlulileyo i-ANC idibene namaqela ezopolitiko ahlukeneyo ukubona ukuba ngasebenzisana kusini na kulo mcimbi werhafu yentengo. Kwiveki ephelileyo i-ANC idibene namaqela aquka i-DA ukuzama ukusombulula ukungaboni ngasonye kwabo. Ngoku la maqela amabini makhulu karhulumente aza kuba nomjikelo wawo wesibini wentlanganiso ngolwesine. That are taking place between ourselves and the ANC. The leadership is scheduled to meet on the 24th. On the 24th, they're together to try to see then the resolution around the budget impasse and the negotiation thereof. Ngolwesibini isicelo esincamisekileyo se-DA sokuthintela ukonyuswa kwe-VAT siza kuviwa inkundla ephakamileyo yaseNtshona Koloni. I-EFF nayo ifake esayo isicelo. The Democratic Alliance is still proceeding to court on the 22nd of April. We are going to be hearing part A of our application, which is to have an urgent interdiction on the implementation of a VAT hike on the 1st of May. Kodwa ke i-ANC ihleli isethembeni lokuba la maqela aza kufikelela kwisivumelwano phambi komhla wokuqala kaMeyi. Believe that as we have been able to go through the fiscal framework and it going through Parliament, we will be able to also find one another. We have left, as the ANC, most of the other issues to Comrade President Cyril Ramaphosa. Namanye amaqela adibene ne-ANC kwaye asamile kwelokuba irhafu mayingonyuswa. We have a meeting with the ANC on Wednesday at which all of these discussions will be finalized. What is crucial is that as the 1st of May deadline approaches, we will certainly be using all available mechanisms to fight. Ela elindele ukuba adibane kwakhona, EFF ikucacisile ukuba isoze ibe inxalenye ye-GNU kunye ne-DA ne-FF+, ukanti ngokunjalo ne-MK ithe ayifuni ukuzibandakanya ne-GNU, isithi ANC ibona njengogxa hayi utshaba. Lo gama urhulumente waseFreystata eqhubeka nokujijisana nenani eliphezulu lezindlu ezingagqitywanga kunye nezindlu ezichaphazeleke zintlekele. Isebe lephondo lokuhlaliswa koluntu liqalise inkqubo yokuqala izidingo zokuhlala ezingxamisekileyo. Ngaphambili iphondo lafumana ungcikivo kwikomiti yepalamente yozinziso loluntu malunga nokungagqitywa kwamaphulo ezindlu. Yenkondekazi eneminyaka engama-77 ubudala uNelly Sempe yashiyeka ilutyobo ngenxa yezaqhwithi nezandyondyo zemvula ngoFebruwari kulo nyaka. Indlu yakhe yathwaxwa luphahla lecawa ekufutshane olwaphetshethwa zimvula ezinkulu ezazikhatshwa ngumoya omandla.
Umonakalo ushiye indlu yakhe iwohlokile kwaye ingahlaleki. Ndandibuhlungu kakhulu, andizange ndicinge ukuba kukho into enje enokundehlela. Xa ndifika apha ndiye ndafumanisa ukuba akukho nto, uphahla nayo yonke into iwe phantsi. Okundimangalisileyo nokundivuyisileyo kukuba akukho mntu uwenzakeleyo, ngoko ke sagqibela ngokucela uncedo nje. Isebe lokuhlaliswa koluntu eFreystata lincedise ugogo Sempe ngendawo yokuhlala yethutyana ngelixa kusakhiwa ikhaya lakhe elitsha. Likwaqalise namaphulo ohlukeneyo wokujongana neminye imiba edla umzi kweli phondo. Currently, remember, we've got the 2000 completion that we are doing. These are the houses that will have been outstanding in the past years. We have got the 2000 that we must complete by November this year. We are almost at the halfway mark in relation to that target. You know, it has been raining. We have also put in contractors in other areas to make sure that we now accelerate our number. Umukwena uzibophelele kupheliseni izindlu zodaka kweli phondo. Sibuyele kwinqaku lethu lokuqala elithi iUniversity Walter Sisulu eMpuma Koloni izibophelele ngelithi iza kulithathela kuyo uxanduva lamalungiselelo omngcwabo womfundo ongasekhoyo uSisonke Mbolekwa. Ibhunga lale university likhokelwe inqununu njengalwazi Rashela Sonca lityelele usapho lakwaMbolekwa kwilali iTsepiso ngeMatatiyele ukunika inkxaso nokuvakalisa uvelwano. Kungekudala nje emva kwesiganeko sodubulo lwangolwesibini, iYunivesithi ikhuphe ingxelo isithi umfi akangomfundi obhalisiweyo kule dyunivesithi kwaye engenguye nomsebenzi weliziko. Kuthe ke kusenjalo kwavuka isankxwe eluntwini malunga nesi siganeko apho ibhunga lale yunivesithi lithe kamva lakhupha ingxelo ethi umfi ngokwenene bengumfundi kweliziko ze emva koko ibhunga laxolisa likwazibophelela nangamalungiselelo omngcwabo. Senze uphando oluncinci phofu ke ndilenzile lo phando ndithi make ndinikwe inkcukacha ngosisonke. Ndafumanisa into yokubana uqale phaa ukuthi ngo-2023 efunda i-Bachelor of Education waphinda nango-2024 kulo nyaka ebephaa kuthi ngaphakathi ezama ukungena unyaka wesithathu enengxaki yemali, kodwa ke wazama ngoMarch ukubhatala laa nto kuthiwa i-minimum initial payment. Ngamanye amazwi ke ngumntana wethu lo. Ukanti usapho luxolile kukufika kwabasemagunyeni ekhayeni lomfi ingakumbi emva kokuba eliziko liye lakhupha ingxelo lixolisa ngentetho zokuphika umfi njengomfundi opheleleyo weWalter Sisulu University. Silamkele uxolo. Sixolile futhi kokubabona nje bengena kuyakho into ixola enhlizweni yethu ukuthi noko sonke sibethekile ngendlela efanayo. Okwangoku ibhunga liyasamkela isigqibo senkundla ephakamileyo yaseMthatha ngesicelo sokuthintela iYunivesithi ekugxotheni abafundi kwiindawo zabo zokuhlala. Esi sigwebo siza emva kokuba abaphathi bekhampasi ngaphambili beyalele abafundi ukuba baphume kwiindawo zabo zokuhlala. Xa suyiswe ijaji fanele basamkele, iYunivesithi yasamkela isigwebo. Kwakunye nee-orders ezikhuphileyo. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Abezithuthi zikawonke-wonke bathi njengokuba inguxakeke ezindleleni yile mpelaveki yePasika, indlela ezingekho mgangathweni zibeka ubomi emngciphekweni. Kuhlatywa ikhwelo lokuba urhulumente alungise indlela yaye aphucule neebhodi zezalathisi ezindleleni. Ngokwequmrhu leenkcukacha manani leli, icandelo leeteksi lisame njengelinye elingundoqo kwinkqubo yezothutho yoluntu. Kodwa eli candelo lisathe gqolo nokugagana nemingeni equka iziseko zophuhliso eziqhokrelekileyo. Inkampani enamaxabiso aphantsi yebhasi iPATCO ithi icwangcise amanyathelo wemiqaliselo yokuqinisekisa ukhuseleko ezindleleni. Kananjalo ukutshatyalaliswa kweebhodi zezalathisi ezindleleni
kwangunobangela wengozi ezimasikizikweli. Kambe ke le nkampani ithi ityale amaqela axhobe ngezakhono wenkonzo zikaxakeka ezindleleni ukuqala naziphi na ingxubakaxaka ezithi zivele ezifana nokugqabhuka kwamatayala ezithuthi. It's the biggest concern from our side, road infrastructure. But one of the things we've put in place or measures in place is to have technical roving vehicles. So these are people from our technical department that are going to be stationed throughout the routes that we are traveling. Lo gama icandelo leteksi limemelele kwabasema Sixolise mphulaphuli kokuqhawuka ke kwelo nqaku. Ngabantu abaqikelelwa kumakhulu amathathu abahlala ezitalatweni nabafumana isibonelelo sokutya ngelixesha lepasika kumbutho ongajonganga nzuzo i-Ladies of Love. Lo mbutho ukwabonelela ngokutya kwabo basweleyo yonke imihla xa kukho isibonelelo esaneleyo. Isininzi sababantu abangenamakhaya besonwabile ngesisidlo sabo sasemini, abanye bathe bahlala phandle kangangeminyaka engaphezu kweshumi. Kwakho abanye bathi abaphumi kwiphondo lentshona koloni naseKapa. I've been because I live around the corner here, always seen people standing here, and that's how I found about this place. They are awesome. They make sure that people do get a meal every single day. But I don't normally come here every day because I am a person that likes to find my own way to get something to eat for myself. This morning my friend and I walked just past Cape Quarters and we got 2 plastic bags for when it rains, so at least we've got cover in the rain. It's tough being out in the street, but my journey should end pretty soon. Umnikazi walo mzi ngumuntu oziphilelayo yedwa ekwasebenza namavolontiya amncedisayo ekunikezeleni ukutya. Ladies of Love, they run by donations. So they feed so many people a day and just with a great and nutritious meal. About, I would say on average, about 300 meals a day. And they also have a children's feeding program. Abanye bavakalise uchulumanco ngokufumana isidlo kulomzi i-Ladies of Love ngenxa yokuba besithi azikho inkonzo ezikwaziyo ukubanceda kwintlungu yabo. Kundaba ze-SABC ndingu-Abongwe Khobokana ndiseKapa. Umyezo wezilwanyana iKruger National Park eMpumalanga ujongene nomthamo omninzi wabakhenkethi. Lo kamuninzi lwabembeli bechitha ipasika yabo etyalikeni bambi basebenzise lixesha ukuyokunxulumana nendalo. Lo myezo uqinise ukhuseleko ukulawula uthotho lwabakhenkethi ngale mpelaveki ende. Kumanqada-nqada nje namhlanje kwinkampu isikhukhuza rest kulandela impuphuma ezintlithe ezinye iinkampu. iKruger National Park ivuliwe iyaqhuba noshishino kongezwe imiqathango ekhuseleko uqinisekisa ukhuseleko lwabakhenkethi. We have put more measures in place for the observation of the rules in the park. We have tightened the securities and more planned operation with other law enforcement stakeholders. That will be our ranger services, protection services, our environmental crime investigation, together with SAP, SSS and SADF. Lokama bambi besebenzisa lenyoba ukuze bafumane ukuphumla. Abakhenkethi bathi ibelusuku oluhle ukonwabela indalo. I'm here just to take out the kids. I've been to church yesterday and today I've decided that I should also explore. I think it's the best way to relax. Although we're not at church, this is like church for us. Lo myezo wohlula-hlula abakhenkethi ngokwezikhu ukuthintela uxudululu kule mpelaveki ende. People from all over are visiting Kruger National Park and it is really extremely busy. As an example, early this morning, around about 23 minutes past 6 already, one of our gates already reached the gate quota. Kusenjalo i-agenti yezokhenketho nemiyezo yezilwanyana eMpumalanga ithi ingonyama ebikhwesheze yagcwala amathafa iphinde yanqakulwa kwaye amagosa athi ayibeke esweni imeko yokukhwesha kwezilwanyana ezinoburhalarhume kulo mmandla. Namhlanje kwezamaqongo onxibelelwano siqwalasela umba wokusetyenziswa kweWhatsApp ukuthumela imiyalezo nemifanekiso ethile kweliqonga
kungakufaka engxakini. Njengesiqhelo apha estudio sinaye uSandile Hlangana ukushukuxa lo mba. Sandile, sikwamkele. Into engakufaka engxakini ngokusebenzisa iWhatsApp? Uba ungumuntu osebenzayo uzawuyazi okokuba ii-companies ezininzi kweli xesha siphila kulo zimsebenzisa uWhatsApp kule nto sibiza ngokuthi professional communication. Uzawuphinda uyazi okokuba kukho i-private use kwakulo WhatsApp. Ingxaki ke iba sekutheni, uba ndingakwenzela umzekelo sisana ndithi kuwe, xa uthunyelwa i-email okanye uWhatsApp ngumuntu okuphetheyo, wena uze uphendule ngalamnwe uthi sharp, ucinga fanuba uthetha ukuthini loo nto leyo? So ngamanye amagama uboss wakho okanye ke umlungu wakho into eza kwenzeka xa usithi sharp kuye umsendela i-emoji, ithetha ukuthi loo nto leyo uyavuma ukuthi mawuze emithingini okanye intlanganisweni. Ukanti ke kuwe ngokokwazi kwakho uthi wena ndiyayi-acknowledge imessage ondithumele yona kuWhatsApp. Kukhona le nto kuthiwa yi-blue ticking. Ngamanye amaxesha xa umblue tick umntu uthi uyibonile imessage, wena uzawuthi khange ndiyibone ngoku umblue tick leyo laa mntu. Into endizama ukuyithetha kukuba izinto esizenzayo kuWhatsApp wasemsebenzini kufuneka sizilumkele. Ungathethi kakubi ngee-colleagues zakho, ungathethi kakubi ngomntu okuphetheyo ngoba awumazi ukuba ngubani ozawuforwarda laa message. Isenokwenzeka ukuyifumana kwakhe umlungu wakho imessage le ebeyiforwardelwe yi-colleague yakho ubumhleba naye isenokugxothisa emsebenzini, kodwa sizawuyazi ukuthi kukho le nto kuthiwa yi-victimization. So ngamanye amagama umphathi wakho uza kuphatha kakubi emsebenzini. So kubalulekile ukuthi ke xa sicommunicate kuWhatsApp okanye simsebenzisa uWhatsApp group wasemsebenzini, simsebenzisele izinto zasemsebenzini. Ukanti ke sizawuyazi ukuthi xa usele kufuneka ke ungangeni kuWhatsApp group wasemsebenzini ngoba izinto ozawuthi uzawuzithetha kuWhatsApp wasemsebenzini isenokuba zizinto ozawuthi uziregrete kusuku olulandelayo. Ndiyafuna ukuthi Sandile andiqondi uba siyayohlula le nto singabantu abaninzi. Isibambe ngazibini Sandile. Sibulele mawethu ngosiboleka indlebe, siyathanda ukuba nisayonwabele le mpelaveki yePasika. Sinikhumbuze ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu usuku benzolo.